ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan care tengiring ngeriuk-ngeriuk ucapan kalimat Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tengiring beriuk-riuk bersolawat salam ojok Nabi pelungguh tiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan, Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak Ibu jamaah zikir Majelis An-Nur yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, maraq pengiring saq biase, tengiring beriuk-riuk sambung ati angen julu ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadu zikir Allah, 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 eleq ati pelungguh tiang masing-masing. Maraq saq sampun pelungguh tiang bicara malem Selase saq julu nike, bahwa Nabi saq pelungguh tiang biaseang mangkin niki, ie lemaq iaq tubuh, iaq tiwoq, eleq saat pelungguh tiang saq berhadepan kance sakaratul maut nike, eleq waktu saq sekarat nike, ie taoq iaq tiwoqan, ie taoq iaq tubuhan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi saq pelungguh tiang biaseang eleq mangkin talet eleq ati pelungguh tiang niki. Mangkin pelungguh tiang biase tebetaletan eleq ati niki, talet zikir Allah, Allah, Allah. Maka eleq waktu saat pelungguh tiang sekarat, zikir Allah, Allah, Allah saq pelungguh tiang talet eleq ati niki, ie taoq iaq tubuhan, taoq iaq tiwoqan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingge nyawe pelungguh tiang niki tesugulan isiq malaekat maut langan dalem awak niki, nike laloq ati pelungguh tiang niki dalem keadaan berzikir. Nikilah bagian langan kematian saq solah, kematian saq bagus. Nah, ie bu pelungguh tiang niki teberusahe terus-menerus berajar, terus-menerus usahe, talet terus eleq ati atau eleq angen pelungguh tiang niki zikir Allah, Allah, Allah. Sengaq nikilah saq iaq tetepan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pelungguh tiang niki biase tetunggu keluarge, sahabat saq nike laloq sekarat. Periak sedih serioqan rue keluarge, sahabat saq nike laloq sekarat nike. Sekire iaq tebeng naoq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, berembe ruen pendaiten keluarge, sahabat saq nike laloq sekarat nike, ndeq tapaq iaq periakan saq sekarat nike. Pasti saq iaq teperiakan diriqte. Berembe iaq tependait lemaq diriqte ndeq eleq waktu iaq hadapi saq teparan aran sekarat. Pasti saq iaq teperiakan adalah diriqte. Sengaq sampun tiang bahas eleq malem Selase saq julu nike, sekarat nike artin bowos, artin mabuk. Engkah berelu wah kecekaq saq mangkin, kepinter saq mangkin, kecerdas saq mangkin, ndeq napaq berelu eleq waktu saq sekarat nike. Napi saq pelungguh tiang biase amalan eleq mangkin niki, eleq waktu saq sehat niki. Ye lemaq yaq tiwoqan, yaq tumbuhan, yaq datengan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eleq waktu saat pelungguh tiang saq nike laloq sekarat nike. Bahkan eleq waktu saq sekarat nike, demen uwaq sampe nyawe niki kerongkongan ampure lamun base kasar bacot niki, tebeng serioqan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbe taoq yaq ndot nyawe nike saq uwah sugul langan dalem awak niki? Apakah pada akhir yaq jari penghuni surge, ataukah pada akhir yaq jari penghuni nerake? Coba perhatian semeton jari sahabat keluarge lamun araq sekarat niki. Sebagian maraq ruen saq gelisah, susah, takut ruen, rapet yaq mati nike. Sengaq ie tebeng serioq siq Allah Ta'ala mbe yaq timbaq nike. Sebagian malik ie seneng, cemoh, tenang ruen waktu saq sekarat nike. Tentu ie tebeng serioq saq yaq timbaq nike saq taoq yaq ndot roh nyawe nike adalah surge. Ie pun tenang, selo, cemoh, seneng ruen leq waktu saq sekarat nike. Nah, saq takut, saq gelisah, saq meletik, saq macem care eder entan nike, tentu ie tebeng serioq saq yaq timbaq nike adalah nerake. Nah, bu selapuq pelungguh tiang niki, bedoe inaq amaq papuq baloq, bedoe semeton ipar keluarge saq sampun bilin dunie. Nah, jari bagian langan tujuan pelungguh tiang saq kumpul eleq majelis zikir An-Nur niki adalah pelungguh tiang yaq tengater endah niki. Yaq ater inaq amaq papuq baloq keluarge sahabat semeton ipar saq sampun bilin dunie nike. Adin saq bagus, adin saq solah bae, taoq ente oloq roh nyawe isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berembe pun eder care entan pelungguh tiang eleq dunie niki, roh nyawe keluarge-keluarge pelungguh tiang saq sampun bilin dunie nike, ie tekican nenaoq, tekican tao nyerioq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Serioqan pelungguh tiang, tekican taoq pelungguh tiang niki. Napi gaweq berembe entan eleq dunie niki. Niki ibarat maraq misal pelungguh tiang saq serioqan TV. Nah, roh nyawe keluarge-keluarge pelungguh tiang saq sampun bilin dunie niki maraq ibarat pelungguh tiang saq nike laloq tetagaq TV nike. Nah, nike ibarat roh nyawe keluarge-keluarge pelungguh tiang saq sampun bilin dunie. Kemudian pelungguh tiang saq ndeqman mati niki ibarat saq maen leq dalem TV nike. Saq maen leq dalem TV nike ndeq taoq pelungguh tiang saq nenagaq. Nah, laguq pelungguh tiang atau roh nyawe pelungguh keluarge-keluarge pelungguh tiang saq sampun bilin dunie nike tebeng taoq pelungguh tiang niki. Sai saq seneng, sai saq gelisah, saq susah, saq sedih isiq kematian nike, selapuq nike ie tebeng isiq Allah Ta'ala nenaoq keluarge-keluarge pelungguh tiang saq sampun bilin dunie niki. Berembe pun acara saq main leq dalem TV nike, pelungguh de tiang saq tagaq TV niki nenaoq, kan? Nah, laguq saq main leq dalem TV nike ndeq taoq pelungguh de tiang niki. Sengaq saq main leq dalem TV nike ibarat pelungguh de tiang saq masih idup leq dunie. Kemudian pelungguh de tiang saq tagaq TV niki ibarat roh nyawe keluarge-keluarge pelungguh de tiang saq sampun mele dunie. Angkaq cemoh seneng kelebet. Keluarge-keluarge pelungguh de tiang saq sampun mele dunie nike, isiq care entan pelungguh de tiang saq tetakdiran isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala maraq entan saq niki, saq ngater maraq entan saq niki. Kemudian leq waktu saat pelungguh de tiang saq sekarat nike, berembe jage care entan telaeq leq baruq tebaleq sampe dateng waktu saq sekarat nike, tekican cerdas, tekican pinter, tekican ingetan saq kuat isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq naraq lalo telupaq mbe jage teruaq gaweq dose araq sekediq laeq waktu saq baruq tebaleq sampe sekarat nike. Ye beq sengitaq leq waktu saq sekarat nike. Solah lengi saq wah tegaweq leq baruq tebaleq sampe sekarat nike, selapuq tebeng inget isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jari sendeq teman dateng waktu saat pelungguh de tiang saq sekarat nike, maka manfaat pelungguh de tiang saq tekumpulan isiq Allah Ta'ala leq majelis zikir An-Nur niki, pelungguh de tiang amalan istighfar. Tunas pun ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, adin saq telangan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adin saq empus, adin saq empuni isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi jage dose-dose saq wah tegaweq piran, leq baruq tebaleq sampe saat saq mangkin niki. Tetep tunas ampun julu istighfar ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, adin seampuni bae julu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, sendeqman pelungguh de tiang sekarat nike. Adin tendeq gelisah, adin tendeq susah, adin tendeq niat macem entan te melengos, melangis leq waktu saq sekarat nike. Sengaq ibeq tetayangan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun tendeq girang istighfar, lamun tendeq girang tunas ampun maaf ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingge selalu pelungguh de tiang awali zikir niki isiq ucapan, "Astaghfirullahalazim, wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim." Harepan pelungguh de tiang niki, adin saq hapus, adin saq teampuni bae julu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dose salaq pelungguh de tiang leq baruq tebaleq nike, sampe dateng saat pelungguh de tiang saq hadapi sakaratul maut nike. Adin saq solah-solah doang saq pelungguh de tiang yaq tetayangan. Adin saq bagus-bagus doang saq pelungguh de tiang niki yaq tebeng serioqan leq waktu pelungguh de tiang saq sekarat nike, sehingge tenang te sekarat. Cemoh seneng ruwet saq sekarat nike, sengaq pelungguh de tiang niki yaq uleq ojok asal. Sai asal pelungguh de tiang niki? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati. Wahai jiwe saq tenang, diri saq tenang, dose salaq, dose salaq wah teampuni isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq mesang deang lisan atau ucapan, ampure base kasar, mesang deang biwih nike tunas empun istighfar ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingge eleq wektu saq sekarat nike wah teampuni dose salaq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Solah unin tegoaq roh nyawe niki. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai diri atau jiwe saq tenang, uleq ojok Neneq engkenu, irji'i ila rabbiki, uleq ojok Neneq engkenu. Ndeq tapaq tesuruq uleq ojok neneq dengan. Irji'i ila rabbiki, uleq ojok Neneq engkenu. Nah, ye buq temele keren-keren talet eleq ati niki zikir Allah, Allah, Allah. Adeq saq mauq titel diri atau jiwe saq mutmainnah. Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Niki manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siq sebab, siq berkat pelungguh tetiang saq kereng berzikir, ati pelungguh tetiang niki yaq jari ati saq mutmainnah, ati saq tenang. Kan saq perlu tenang adalah ati pelungguh tetiang niki. Sengaq ati niki sopir ngisi awak niki. Laguq lamun mele tenang ati, berarti ati niki kereng-kereng berzikir. Terus letih ati niki berzikir, Allah, Allah, Allah. Sehingge ngoneq-ngoneq pelungguh tetiang niki yaq tetakdirang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala bedoe ati atau bedoe jiwe atau bedoe nafsu saq mutmainnah. Mbe tande-tande nafsu saq mutmainnah nike? Irji'i ila rabbiki. Selalu uleq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalem idup pelungguh tetiang saq bilang jelo niki, selalu berhadepan kance susah dait seneng. Lamun ndeq susah, seneng. Lamun ndeq seneng, susah. Berbagi sebab lamun dateng saq teparan aran penyusah. Berbagi sebab buk dateng saq teparan aran kesenengan. Nah, laguq tande-tande pelungguh tetiang sewaktu kican jiwe saq mutmainnah, jiwe saq tenang niki, selalu sadar ati niki. Tatkale pelungguh tetiang tekican penyusah, sadar bahwa saq ican pelungguh tetiang penyusah nike adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari proses tipaq pelungguh tetiang niki, adeq saq kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala saq jari datengan penyusah nike. Sengaq niki lah makne langan la ilaha illallah. Ndeq naraq sopoq pun kekuatan saq mampu yaq datengang penyusah ojok diri pelungguh tetiang niki, kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq nike masih tatkale pelungguh tetiang tetakdirang kesenengan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selalu tulakan ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala kadu kalimat la ilaha illallah. Ndeq naraq saq kuase mampu, saq ican pelungguh tetiang niki kesenengan, melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki saq tande-tande hamba-hamba Allah atau pelungguh tetiang niki napi bine sampun tekican jiwe saq mutmainnah, isiq berkat pelungguh tetiang saq tetakdirang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, cemoh seneng eleq dalem saq berzikir. Seneng maupun susah saq dateng ojok pelungguh tetiang niki, ie langan Allah Ta'ala perkenalan diriq ojok pelungguh tetiang niki. Ate tetu-tetu yakin bahwa Allah Ta'ala niki ie tetu-tetun araq. Kadang tebeng seneng lupaq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq tuaq inget, ndeq tuaq sadar bahwa saq ican kesenengan nike adalah Allah. Nah, ngoneq-ngoneq teganti kesenengan nike isiq penyusah, saq ie jage pun tiaq sadar bahwa ie araq saq jari atur idup pelungguh tetiang niki adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Misal, pelungguh tetiang mangkin lampaq teleq pengorong niki. Tibe-tibe dait tekepeng pengajin 100 teleq pengorong niki. Encong teman but kembuk but lampaq. Ndeq tuaq ngengat kiri, ndeq tuaq ngengat kanan. Nah, niki contoh lamun tuji siq kesenengan. Ndeq tuaq pite bilangan dateng kepeng. Nah, eleq sopoq mase nike telampaq-lampaq eleq pengorong nike. Selung-selung tepelewas siq anak batu. Pasti pite sai saq melewas. Nah, niki biase lamun tuji isiq penyusah, penderitaan, ini tepite Allah Ta'ala. Ya Allah, subhanallah, astagfirullah, enggak mana ini keji. Lamun tuji isiq penyusah. Angkaq ndaq lupaq, ndaq lali ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, tatkala teuji isiq kesenengan, isiq kebahagiaan, terus adin pedas eleq ati pelungguh tetiang niki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq buniaq bau maraq nike, napi bile pelungguh tetiang niki sampun tetakdirang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala jiwe atau nafsu saq mutmainnah. Nah, buniaq tebeng jiwe atau nafsu saq mutmainnah niki, napi bile pelungguh tetiang tetakdirang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala cemoh seneng berzikir. Nikilah makne, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki." Selalu uleqan ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selalu pandang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Senengan, yakin isiq ati bahwa saq langan dateng kesenengan nike adalah Allah. Susah, yakin isiq ati bahwa saq takdiran, saq ican penyusah adalah Allah. Rodiyatan mardiyah, dalem keadaan cemoh seneng, dait tesenengang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, tatkala tuaq tetakdiran isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, tao maraq nike baruq teakuq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala jari panjak. "Fadkhuli fi ibadi." Teakuq wai isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala jari panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun Allah Subhanahu wa Ta'ala akuq pelungguh tetiang niki jari panjak, maka jari balesan nike adalah "Wadkhuli jannati." Tame ojok dalem surge. Nah, laguq araq sopoq syarat saq baruq niki. Berembe pun pendait dalem idup saq bilang jelo niki, ndaq bae ati niki yaq ndeq paran, yaq ndeq yakini isiq ati niki, bahwa selapuq nike adalah ie dateng langan Allah Subhanahu wa Ta'ala, jari proses tipaq pelungguh tetiang niki. Napi kene proses niki? Ie jari langan ie kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadang leq dalem saq bedoe anak jari araq len anak saq tepiaq baju isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, seneng atinte. Araq anak saq ndeq neman tepiaq baju isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, gelisah, susah, sedih atinte. Nah, mangkin berembe entan tepesopoq anak saq baju kance anak saq ndeqman baju nike, pesopoq ojok Allah. Ie jari langan ie kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq saq piaqan baju adalah Allah, saq piaq ndeqman baju adalah Allah. Ie kembe bu tepiaq ndeqman pencut, adeq terus-menerus berharap nunas ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadang-kadang ie toq keliru pelebeh tiang niki. Tatkale tetakdiran isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, anak saq keju lupaq neneq. Dah sai julu amaq, sai julu inaq. Ie muni ite jem diriq te. Ndeq tapaq ejem Allah Ta'ala, ndeq tapaq puji Allah Subhanahu wa Ta'ala saq jari takdiran keju. Ndeq tenunas, ndeq berharap ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, tetep bedoe, adin rubah anak saq ndeqman keju nike, adin jari kanak saq keju. Pokok segale saq terjadi leq diri pelungguh tiang niki, niki adalah proses jari langan Allah Subhanahu wa Ta'ala, perkenalan diri nunjuk pelungguh tiang niki, adin jari bae hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq tetu-tetu kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala, sendeqman pelungguh tiang niki bilin dunie niki. Nah, sekedar niki muzakarah leq malam saq mangkin niki, kurang lebih tiang tunas ampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.